Kamu pikir hujan itu cuma air? Pikir lagi. Di planet seperti Neptunus dan Uranus, terjadi hujan yang beda banget. Karena tekanan atmosfer yang super tinggi, karbon diubah jadi berlian. Dan berlian itu benar-benar jatuh dari langit, kayak hujan. Bayangin, langit gelap, badai petir, dan hujan berlian berkilauan. Ini bukan dongeng, ilmuwan percaya ini sungguhan terjadi. Luar angkasa memang penuh kejutan ya. Siap terbang ke Neptunus?